Kvöld nummer 3 og 6 hjá okkur í Verdi í sumarmótaröðinni. Frábær mæting í kvöld, 40 og eitthvað manns, sýndist mér áðan. Þeir spildu bara eins og að spila síðustu kvöld. Það eru hérna riðlakeppni og svo útsláttur, efstu 4 áfram. Þannig við sýndist áðan, það er 1 karl og 1 kona sem þetta út til riðla. Þannig að það er bara þetta. Og spilum besta 5 í riðli, vinna 3. Efran átti byrja að búla og búli gengur í gegn og búlum eftir 15 umhverfir. Það ekki? Og spilum svo bara eftir spjaldþörunni, sem það er ekki riðlarblöð. Þannig að tökum bara leikinn eins og þeir fyrir þarna. Og þeir sem eru í 4 manna riðlum, ég held að séu flesti bara með 1 spjald, þannig að það 2 að spila og 1 að skrifa og 1 í pásu. Riðill A hjá konum er á 4 og B-riðill er á 5-6. Ég veit ekki alveg hvað er gengið á þessan. Ég geta afstöð. Kóla, Athena, Sigríður, Jóna, Freyja, riðill A, Sunnavalla, María, Laufey, Ólöf og Sigga Páls í B-riðill. Kallarnir, Harri var að gera erfitt fyrir eftir helgina. Þetta spilum bara einhverjar, A-riðillinn á 11 og 12. Það eru Pétur, Örn, Jónór, Hörður Ingi og Víðir Freyr. Þið hafið reynda 2 spjöld, þannig þið getur bara að spila og skrifa sjálfur. Það er bara bingo. Það eru B-riðillinn, það er á spjöldi 2. Einar Helgi, Arnór, Sverrir og ég. C-riðillinn er á spjöldi 7. Ásgeir, Sigurfannar, Breki Þór og Benedikt Helgason. Svo D-riðillinn er spjöldi 8. Aron, Stef, Ágústur, Óskar Jónasson og Axel Már. Þetta er döður. E-riðillinn er á spjöldi 1. Bjarki, Valur, Runólfur og Sigurður Þórisson. F-riðillinn er á 15-16. Hjörtur Aron Birgir, Gunnar Gunnarsson og Axel James. Það er streymi hérna á 14 og 15, þið veitir það. Og svo er G-riðillinn, Árni Gísli, Nonni Ólafs, Greta, Kristoffer Fríor og Stefán Örn. Þið eru á 13 og 14 og svo er H-riðillinn á 9 og 10, út í hotni. Jónas Helgason, Hákon Freyr, Gusti Jökulsson og Guðmundur Óli. Erum við búin 4? Þeir eru hér. Þeir eru hérna. Erum við búin 4 eða? Nei, við erum 5. Hvað starf ég? Hann er ekki nú verið 5. Svo bara hérna... Nei? Erum við bara 4? Já, það var afskynning. Stefán. Já, og Benedikt Helgason þetta er fyrir okkur en hann er komin ykkur á. Það þarf að vera að fá hvís. Þannig að þið megið bara byrja og gangi ykkur bara afskaplega vel. Já, svona, nánast. Úli.
Stól hérna líka. Já, visst.
Jesús. He's wrong, sorry. Taka þrjára sexta. Taka sexta. Taka þrjára. Wow.
Út næst. Það er. Þetta svo neglur.
Síðast tíma. Já, síðasta vídeo. Takk fyrir leik. Já, síðasta vídeo.
Nice. So,
Já, og það var svo tæft við núna, ég var... Tveimur. Strik.
Joo, tuli lisäksi.
hver var hann og þér var Ég. Það var fyrsta skipti ég ágætt. Minna reilin á áslöfum og það kemur útstæðin. Ég spilaði minn besta leik á móti þér, sko. Já, ég spilaði minn besta leik á móti hann. Já, hann sagði mér það. Ég bara ekki verið að kasta mikið. Svona tímur í 1,5 ára eða eitthvað, tímur, fingur. Ég er búinn að festa fyrstu ár. Byrja þessar í september eða ágúst í manna. Grunnilega saman heilutíma. Við veitum ekki hvað það séð var náttúrulega. Hvað fílar þessar þetta? Nei, en þegar ég hef verið að spila, það hef verið að skora hlutum með þetta. Við erum að hafa herri umferðir, skilur við. Ég byrjaði aftur að æfa golf. Ég er bara að spila út sem ég búinn að spila í náttúrulega bíl. Búin að finna söfnum aftur það. Það er aftur að mútið vitna. Endar á lögðin, spila á það. Þú er það ekki gamla náttúrulega. Nei, ég hætti í febrúar. Eftir ég byrjaði í Arion-banka. Þá get ég ekki verið í Arion-banka, sjá mannstarf fyrir fólkklúbb og grúmur. Það var eitthvað að fjúka, sko. Spila meira golf fyrir bara allir hverju og sá bíluna á það. Já, skemmt. Ég tók það plastik. Já, skemmt og bara. Það var ógeðslega gaman. Veistu aldurstakmarkið á hópnum? Það er títið. Það var svona drikki alveg. Það var alltaf 18 ára. Já. Er þú skráður á mótið á næsta ári eða? Arti? Já. Það er allt fullt. Það er allt fullt fyrir mótið í Amsterdam. Ég fór bara auðvitað þegar það var ég á böðna á mótið. Ég ætlaði ekkert að fara. Það er svona með 200 á bílistæði. Þetta mót var fyllt fyrir bara 2 mánuði. Það kæmist kannski að 2028. Það er skráðið núna 2028 og getur verið með því. Þá er komið að okkur. Ég er 6 í dag. Ég byrjaði í sumar í meira 2 ára og mæði og því að náttúrulega spila svona. Þannig að ég var að gera meiri með 23, nei 22,5. Ég get að ná meira.
mót 9 hólur í dag og það er náttúrulega aldrei mót en ég kemst í mót ég var bara til að þessu. Já, fínt að halda þessu við, það er aldrei gaman að þú ert ekki búin að missa þetta mót, sko. Já, ég spilaði vel líka. Ég spilaði á 6 og þá var mótið bara búið eftir 7 hólur. Já, þá þurfti að fara með skóla. Ég spilaði ekki lengur. Þú að keppa á laugardaginn? Já, ég ætla að reyna það. Það er 32 manns í fljótt. Það er hana, 32. Það er margir skráð. 25 eða Súsæti. ég held að það er samt alveg biðlista sko. Ég veit ekki ef það er hægt að skrása á biðlista. En það er 32. Já.
Pero até pelo que nós
Í öðru, þannig að það er mest bara í fyrsta leik. Vann í síðustu leik 70 og 52 leikina í síðustu leik.
Hana gæðin sem áfengt og Það bólur flottar með pítskinn. Hefur þú einhvern tímann verið í þessu? Nei. Það var einu sinni Asperi alveg það. Ég var alveg fullastur af því og ég var með að fylla. Steppi Gunn var tekinn inn en ég er Það er ekkert annars. Vi kan ha 4 läckor. Ja,
Vann hann ekki lent? Vann hann ekki alla helga?
Það var meistarasætið. Kastin hefur stutt og einhvers veginn svona. Jú, það er mæta andröð. Við skulum að vera útslátti hjá höfðorðum og svo kórnum í framhaldi. Það er að elda inni. Við spilum þetta bara eins og við yfirum. Það er að vinna þrjá. Á 8-16 er það Árni Gísli og Breki Þór. Stöndi 15 er það Jón Örn og Bjarki. Stöndi 14 Hjörtur Geir og Arnóri. Stöndi 13 Guðmundur Óli og Axel Már Rudbergsson. Stöndi 12 er Stefán Börn og Ásgeir Þór. 11 Einar Helgi og Axel. 10 9 Óskar og Trausti. 8 Valur og Víðir. 7 Sigurvannar og Gretar. Spjaldi 2 ég og Aron Birgir. Og spjaldi 1 Jónas Helgason og Aron Steð. Og síðan spjaldi 10 Pétur Örn og Sigurður Þórisson. Skrifarinn eða? Það eru 8 gæjar sem að bíða. Það væri alveg á hreyfingu og við myndum splitta ykkur niður á okkur spjöld til að kemur í gang. Og svo skrifa á borðunum sem tapar? Já. Og svo þeir sem að tapa skrifa á borðunum sem við tapar. Eða ekki, þetta er bara að vinna þrjá og Evran átti fyrir að búla. Svoleiðis.
til eftir að koma. Hann er komin á parinn og það kastar og ég veit ekki alveg. Það er ekki skjótt að blóstið eftir með það getur. Það voru hættur og það heim. Það getur við. Það væri þægilegt. Já, þægilegt. Hvor er med ko? Ja. Þú vissi strax hvað ég ætti við. Það er rosa. Hvað fílar þetta? Þetta er ekki neitt mat. Já, standið. Ég spila ekki heldur með svoleiðis. Það er bara fínt. Það virkar. Það er líka bara að skipta það. Klart.
Voru það púla það? Já. Hvað var það? Það var ekki reynið. Gangiðu þið? Það býði svo leikjað. Ég var komið niður stigann, ég fatt þetta. Nei. Nítján pluss 5.
Fjarskot er það fyrir. Hvað þú að gera? Hæ? Hendi það? bull var þetta? Það var ekki aðeins út í Hvað? Þeir eru aftur 170, það er helst þegar þú svo kom fyrsta. Ég er fyrir mína pílur. Pílur shirts. Ég kann það, þess að ég tók bara pílur það.
Boom! Nej, 76. 1
Ég ekki með. Þú ert bara komin upp þetta. Come on, man. Nei. Hvernig ég 7? Átti 10 eftir á. Þú bestaðir og svo þetta 10 eftir. Svona. Ég get svarað. Þetta ekki grín? Trú ekki að það klárum að fokkin tvistum. Det er ikke búið.
Þarna. Hann kann ég skal skrifa þetta, það er langbæst fyrir alla.
Was het triple? 5-6.
2. Jag tar på mot dig. Men är råskrivet? Ja. Det är inte själv. Har du lögner? Ja. Ja. Så står det för det tappar. Så får det. Får det ett. Topp. Hittar upp så. Tappar det spelar 9. Högt efter 5. Och Det är inte så att bara. Det är bara tavlor nästan. den gör det.
Það minnir þetta svo úrstöðu kvöldsins. 110. Já. 20, 20 og 90. Það útskot. þetta eitthvað sem er að mæta á krakkaskóla? Krakkaðingar bara? Já. Það byrjaði skólaður? Skari búinn að þjálfa. Skari þjálfa nýjast. Ekki út í gæði, sko. Þeir eru að spara þess. Hvað tilbúið þetta kvíkur svona mikið? Nei. Saman sem það bæst á Amerika.
Upp í fjóra. Ég skrif. Ég skal bara skrifa. Ok, frábært. Þá er ég bara í stafurkvöldi. Sjónes. Hæ.
samt sko. Hann á móti. Davíð, það enn eitt titill? Gústa, já. Svo heitir kallinn. Hann ekki titlaður. Hvað er það? Búla. Slökk og kveikja á þetta klipp. Hérna. Ég verð að fara út fyrir. Það er búinlega bara.
heiður að frá vinna, sko. Ég ætti alveg til að þið bara að vinna, sko. Ég er bara að segja. Þáttu nýtt. Vel gert.
Já, ágætt. Þessi var í gólfinu. Taka einn leik upp í 8.
slita langt til þín eða slita langt til staðar? Slita langt til þín eða slita langt til staðar? Skröðilegt hvernig fólk hangir ruslið heima sér. Lengt upp og ruslið. Thank you.
vet jag att man inte sitter i en kima. Och känner klubben. Hvernig ég veit að þú sitt ennþá tegur þú þetta glas með þér heim? Ég er búinn að vera með í 2 mánuði. Það þrykki hérna líka. Gari, ég skal kaupa nýtt fyrir þig. Ég legg hérna þér. Bara ég og Frikki, við erum alveg vist verið á... Já. Já, ég vissi bara þjóð. Röða stólum með hlutu svona. Svona? Líka þannig meginn? Já. Það er stólum alveg staðar. Það var 13 og 9.
Segjum drengurinn að ég sá hann í sundi. Ég íra þessi bóti grísku guði. Þetta er ekki svona